tarehe 14 mbele zako Mungu tunawakilisha, maana wewe Mungu ndio utakayewaunganisha. Oscar ninawaunganisha leo kuwa mume na mke katika jina la Yesu. Ndoa hii ikawe ni ndoa ya milele. Ninakataa roho zote za uharibifu. Ninaomba uwape kupendana kutoka moyoni. Baba, ninaomba wasaidie ili waweze kuchukuliana katika ndoa yao mpaka kufikia ukamilifu. Katika jina la Yesu, uwabariki Bwana, wazae sawasawa na neno lako, watoto wa kike na wa kiume, na baraka zako zikaongezeke. Ufungue milango ya kifedha, uwapatie kibali katika maisha yao, ukawainue kihuduma, ukawainue katika kila eneo.